Halo guys. Kesiapan sebuah negara untuk menghadapi serangan dari negara lain bisa dilihat dengan baik atau tidaknya dari alutsista yang dimiliki. Alutsista memang menjadi alat yang harus dimiliki sebuah negara. Bisa berupa pesawat tempur, kapal perang, hingga senapan dan lain-lain. Nah, senapan juga ada berbagai macam. Yang paling umum digunakan adalah handgun, senapan serbu, atau senapan mesin yang dikenal juga dengan senjata mesin guys. Kalau udah menyangkut dengan senjata mesin, jangan main-main dah. Senjata mesin bisa menghancurkan tank musuh, pesawat terbang, bahkan sebuah kapal, seperti senjata mesin yang ada di video ini. Kamu pengen tahu nggak senjata mesin apa saja itu? Kalau mau, simak video berikut ini ya. Inilah senjata mesin paling menakutkan yang ada di dunia. Tapi sebelum lagi ke video, buat kamu yang belum subscribe dulu ya. Dan jangan lupa juga klik tombol like-nya. Senjata mesin M242. M242 adalah senjata otomatis bertenaga listrik yang digerakkan oleh rantai dan dapat menghancurkan kendaraan lapis baja ringan serta target udara seperti helikopter dan pesawat yang terbang lambat guys. Dengan laras tunggal serta peluru berkaliber 25 mm, penembak dapat menembakkan 175 peluru per menit, tapi bisa juga dioptimalkan menjadi 500 butir per menit. Kurang apa lagi guys? Soal jarak tembak, senjata mesin M242 bisa mengenai sasaran yang cukup jauh, yaitu dengan jarak 1-35 miles atau 1,5 sampai 5,5 km. Umumnya senjata mesin ini digunakan sebagai senjata sebuah kapal perang. Bayangin deh, bobotnya aja 118 kg, belum ditambah dengan berat total jika dipasang, bisa mencapai 567 kg. Menembak sebuah kapal perang musuh bisa menjadi pekerjaan gampang jika memiliki senjata ini. M2 Browning. M2 Browning adalah salah satu senapan mesin tertua dan terlama yang masih digunakan dalam sebuah perang. Itu karena senapan mesin ini menjadi bagian perang di seluruh dunia guys. Senjata mesin jenis M2 Browning dikembangkan oleh seseorang bernama John M. Browning pada 1921 ketika masa Perang Dunia Pertama. Model pertamanya digunakan oleh pasukan Angkatan Darat Amerika Serikat pada tahun 1933. Kini berkat pengembangannya yang terus dilakukan hingga sekarang membuat M2 Browning menjadi senjata mesin paling menakutkan yang pernah ada. Kamu bisa menembak pesawat tempur musuh guys jika menggunakannya. Akurasi tembakannya juga sangat stabil, cocok untuk jarak lebih dari 1,5 km. Nah, kendaraan lapis baja musuh juga bisa dengan mudah kamu hancurkan hanya dengan senjata M2 Browning karena dalam semenit bisa menembakkan lebih dari 653 peluru. Tapi ada juga yang digunakan oleh penembak di atas pesawat, kecepatan tembakannya juga di-upgrade menjadi 1200 peluru per menit. Itu sama aja 20 tembakan dalam 1 detik guys. AK-630 M2 Duet. AK-630 mulai dirancang sejak 1936 oleh KBP Instrument Design Brunei dan prototipe pertama selesai di tahun 1964 yang kini dibangun dalam beberapa varian. Jenis AK-630 M2 Duet adalah seri paling berbahayanya guys. Beratnya aja mencapai 0,5 ton. Kecepatan tembaknya bisa mengeluarkan 10.000 peluru dari kedua sisi, ditambah lagi dengan peluru berkaliber 30 mm. Rintangan apapun di depannya pasti bisa ditembus guys. Nah, fungsi utamanya sendiri adalah untuk melindungi kapal-kapal dari serangan pesawat tempur musuh. Senjata ini bisa menembak dengan jarak 2,5 miles atau 4 km. Bisa juga mengenai sasaran di ketinggian 5 miles atau 8 km. Dengan daya sembur 10.000 amunisi per menit tadi, rudal dan pesawat yang terbang rendah akan menjadi sasaran empuk untuk senjata ini guys. Apalagi cuma kapal perang berukuran medium, bisa dihancurkan dalam sekejap. GAUH Avenger. Senjata ini adalah senjata utama dari pesawat tempur A-10 Thunderbolt II guys. A-10 adalah pesawat tempur milik Angkatan Udara Amerika Serikat yang dirancang untuk mendukung pasukan darat dari udara. Nah, karena digunakan untuk target di darat yang biasanya berlapis baja, maka senjata ini adalah pilihan yang tepat guys. Ukuran peluru senjata ini adalah 30 mm. Kendaraan seperti tank, truk, apalagi mobil akan dibuat panik jika melawannya. Dalam hal keakuratan nggak usah diragukan lagi ya. Senjata ini bisa dibilang sangat efektif dengan maksimal jarak tembak sejauh 3,6 km dan jarak efektifnya 1,2 km.
MG42. Senapan ini dikembangkan oleh Nazi Jerman pada Perang Dunia Kedua, guys. MG42 rata-rata mampu menembakkan 1.200 peluru per menit. Kemampuan tersebut adalah sesuatu yang luar biasa saat Perang Dunia Kedua. Nah, awalnya MG42 dikembangkan pada 1943 untuk kepentingan perang. Banyak organisasi pertahanan dan militer di seluruh dunia yang mengadopsi, menyalin, dan melisensikan MG42 karena memiliki catatan yang bagus seperti daya tahan, kesederhanaan, dan kemudahan penggunaannya. Tapi yang paling menonjol adalah tekanan tembakannya, guys. Nah, itu dia senjata mesin paling menakutkan yang ada di dunia. Gimana menurutmu videonya? Tulis pendapatmu di kolom komentar ya. Dan jangan lupa juga like video ini serta share ke teman-temanmu.